Dumun nak alit wénten, anak bajang wénten, kénten. Nah, antuk daweg tiangé nak kelih-kelih. Mangkin duaning ten wénten anak nyagain alit-alit, lestariang tiang, kénten. Wénten kayun ngencegin Ratu Betara, wénten ten, kénten. Sané sira encegina, nika kayun adi, kénten. Sang Hyang Dedari taler masih nika. Ngrereh keturunan, yén sampun uling lawas nika keturunané nadi-nadi, mangkin nyak nadi, kénten. Amun keturunan ten nyak nadi, ten nyak encegin kayunan Ratu Betara, ten. Nika yén sampun keturunan, ajebos. Yén sampun ten keturunan, sué. Runcing, sekar di sekar emas, mara runcing, sekar agung isana langit sayor. Akéh driki ané tan keturun-keturunan driki, ané tan keturunan madudus tan kayun napi. Tan kencegin tampi. 5 taun nggih. Ten nangi-nangiang Sang Hyang Dedari mangkin tiang, napi adané ngrejunang, napi nangiang, pang ari-ariné pang ten ja engsap adané nika pang ten encak napi adané keturunan tiangé wénten Sang Hyang Dedari. Kénten tiang. Manah tiangé alit-alité dadosné nyak ragana. Inguh tiang, tan wénten nangiang Sang Hyang Dedari, kénten mipidan kar nyén kerangga, nglanjutang nénénan kerangga, mipidan wedah sing ada nyén kerangga. Jadi pang ada catetan ampun bang-bang tiang rare-raren tiang. Sira tan nyak ngayah. Nak tiang ti nyak nadi, tiang sing nyak ngayah, kénten ampun rare-rarene. Tiang madudus tiang tanah. Nah, madudus nak cobakin, nak nyak nadi. Wak mula keturunan tan kénten tiang. Alit-alité ten kayun, kénten urukang tiang ten nyak, kénten tiang nak masuk bénjang dah. Tiang ten nyak napi. Nah, pidan sing ada Sang Hyang Dedari, terus sing ada kénten tiang. Ya, udah nyak nudus nyak, udah nyak nudus. Pang ada dué Sang Hyang Dedari kéntenang tiang. Wau-wau niki anuang tiang, terinang tiang, nggih, nggih, nyak tiang dah nyak kénten. Kan akéh raré-raréné driki mangkin.